Big man, mi waan fart. Mi 5 minute. Mi soon come back. Mi belly a kill mi. So yuh a dinosaur or yuh a buffalo? Mi never see a man tek 5 minute fi go fart yet. Yuh tek mi fi idiot? Yuh better gwaan back dung deh so and go train and stop waste mi blasted time. Lord God, mi belly a kill mi. Mi cyaan hold it no longer. Master move. Lord, mi a go fart. Wait, mek mi move. Yuh cyaan tell mi seh him alright. It come like a dynamite dem plant inna him belly. Yuh really sure gwaan hungry? Yuh know. Blow, mi feel much better now. Den imagine if him inna shit, him a kill off di whole a wi. Raatid. Likkle leftovers. Mi feel better now. Yeah, wah unu seh, a training time? Unu ready fi train? Yeah! Train yuh do, dawg, it come like yuh shit up yuhself, likkle while. Yuh need fi go fresh up yuhself. Yuh see? Fi go a doctor. Just mi go a doctor, man, go a doctor. Yuh sick. Dawg, it come like cow dead inna yuh belly and two donkey. Dawg, put mi to free kill poor baby Lee. Lord God, yuh nuh see Ras boy almost kill mi. I've never seen somebody fart like that before. Jesus Christ. Mi a seh, yo, dawg, yuh waan wash out, yuh need fi drink some cerasee tea and some curling bush, dawg. And some a dem ting deh fi wash out yuh system. Think, a nuh none tea, a nuh big man ting, dawg. Yuh smell fuck up, dawg. Yuh need fi go bathe. All di queen fart. Nah, man, English people seh queen nuh fart. She nuh shit neither, yuh fi know dem sitten deh. Huh? Yes, man, she must keep her shit inna her belly like crab. Crab? Alright, big man, mi a hold a bathe.